Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere klimanın filtrelerinin nasıl temizlendiğinden bahsedeceğim. Öncelikle klimanın hemen yan tarafında bulunan, her iki tarafında da bu bulunmakta. Şöyle bir boşluk bulunmakta. Bu boşluğa parmağınızla baskı uyguladığınızda bir tarafını açıyoruz. Diğer tarafında da aynı şekilde o boşluğu görüp bakın. Şuradan bir cisimle, bir tornavidayla veya parmağınızla çektiğinizde ve çekerken biraz da şu alt parmağınızla yukarı doğru kaldırdığınızda açılıyor. Şöyle açıyoruz. Açtığımız gibi şu filtreyi şöyle yukarı doğru sürükleyip aşağıya doğru çekiyoruz. Filtreleri güzelce yıkıyoruz bundan sonra. Güzelce yıkadıktan sonra götürüp yerine takıyoruz. Aynı şekilde kapakları kapatıyoruz. Birazdan onu da gösterelim. Evet, güzel bir bezle veya havluyla kurutuyoruz. Evet, aynı şekilde getirip yerine takıyoruz. Şurayı biraz ittiğimizde şöyle, şurayı en üst, şöyle, diğerine de aynı şekilde takıyoruz. Evet, böylece temizliği yapmış olduk. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Şuraya aynı şekilde böyle bir baskı uyguluyoruz. Bu tarafa da baskı uyguladığımız gibi tamamdır.